Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh nyi a nyi shaˍ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, ha pa suhˉ 5 nyi, hkawꞈ ha pa, juˬ ha pa, 2567 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน leh อ่าวไทย hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ loꞈ la ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, Htaiˇ miˬguiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน leh อ่าวไทย hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ hehˇ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Teˇ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ อ่าวตังเกียว k'oˆ ve teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ hpehꞈ leh, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ meuˆ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ teˇ kaꞈ tiˉ tiˉ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ law, liꞈ hpaˍ อีสาน hpawˇ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ le awˬ te chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ kaꞈ tiˉ tiˉ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ tehˆ g'a taˍ ve 100 ve aꞈ 60 เปอร์เซ็นต์ hk'e mvuhˇ yeˬ behˬ hoˆ taˍ ve law. Maˇ oˬ ve le จังหวัดแม่ฮ่องสอน ceˇ mehˍ le เชียงใหม่ le เชียงราย พะเยา จังหวัดน่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก เพชรบูรณ์ awˬ te chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ tiˉ tiˉ leh mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le 100 ve aꞈ 60 เปอร์เซ็นต์ hk'e tehˆ g'a taˍ ve law mehˍ le awˬ te chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ 100 ve aꞈ 40 เปอร์เซ็นต์ hk'e behˬ hoˆ taˍ ve law. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ 40 เปอร์เซ็นต์, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 60 เปอร์เซ็นต์, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw 20 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 30 เปอร์เซ็นต์ awˬ hk'aw lo lehˬ กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ 100 ve aꞈ 40 เปอร์เซ็นต์ hk'e behˬ hoˆ taˍ ve law mehˍ. Chi lehˬ le yaꞈ nyi ha pa suhˉ 5 nyi awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui piˇ laˇ taˍ ve sa taˇ yoˬ. Hk'e k'awꞈ te leh le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi a nyi shaˍ mvuhˇ yeˬ hk'aˬ hk'e le naˍ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ha pa suhˉ 5 nyi taˍ leh ha pa suhˉ 8 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ 10 nyi hk'a gaˬ 60 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 80 เปอร์เซ็นต์ hk'e mvuhˇ yeˬ tehˆ g'a taˍ ve ceˇ. Le hk'e te leh ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 60 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 70 เปอร์เซ็นต์ ceˇ mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ le 40 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 60 เปอร์เซ็นต์ ceˇ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la leh laˬ maˇ k'ai tuˬ law mehˍ. Le hk'aˬ hk'e k'oˆ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'aꞈ naˆ mehˍ. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi kaꞈ le mvuhˇ haw hk'aˇ suh piˍ pa k'ai puiˉ ve yoˬ. Mvuhˇ haw hk'aˇ pa laˇ k'o le, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ piˍ pa k'ai puiˉ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ yeˬ laˬ ve kaꞈ awˬ ti awˬ ti te laˬ ve law ceˇ. Teˇ kaꞈ le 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 hk'a shuˍ ehˍ te laˬ ve maˇ heˆ law mehˍ. Le laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, ngaˬ mehˉ awˬ bon maˇ daꞈ ceˇ, ngaˬ chehˇ kuiˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ. Teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ ve, ngaˬ mehˉ awˬ bon maˇ daꞈ ceˇ, ngaˬ chehˇ kuiˬ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leuˉ jaˇ leh iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ. Le laiˉ kaꞈ laiˉ te awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ teu ve naˉ le hk'e te leh iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'a hpfuhˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ kaꞈ laiˉ te law k'o, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve htaꞈ pa taw muiˬ taˍ vaˇ taˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ daꞈ la yeˬ la maˇ g'a tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ laiˉ hkawˇ k'oˆ daꞈ ve awˬ hkawˇ sha g'a kaˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ k'oˆ ve le, saˍ laꞈ ma nawˬ hkawˇ maˇ na leh k'oˆ ma, chi hk'awꞈ paˇ awˬ tsuhˆ jaˇ mvuhˇ yeˬ meuˇ maˇ laˬ k'oˆ ve maˇ na leh, le maˇ kaꞈ luˇ miˬ ceˇ le, a ma k'oˆ le maˇ kaꞈ luˇ suhˆ meunˍ naˉ le, Htaiˇ hkawˇ law k'o มันสำปะหลัง k'oˆ ve naˉ, g'awˬ ti keu piˇ a leh suh peuˬ ve ceˇ le. Yawˇ k'oˆ leh a loˬ hpu peuˬ ceˇ le, hpu kaꞈ peuˬ jaˇ oˬ ceˇ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le teˇ pawˆ, a ma k'oˆ le, awˬ yanˇ kaꞈ k'awꞈ shu ceˇ le, suhˆ meunˍ awˬ k'aˉ le, suhˆ meunˍ chi awˬ k'aˉ yuˬ leh te ve law mehˍ le, awˬ tu awˬ tu te leh tawˆ a leh, miˬguiˬ hk'aw caꞈ tuˬ ve law le. Hk'e k'o oˇ ve kaꞈ vuiˬ a ve ceˇ k'oˆ ma, teˇ taˍ ve nyiˇ baꞈ shehˆ baꞈ kaꞈ g'a vuiˬ ve ceˇ. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ maˇ kaꞈ luˇ awˬ hpfuhˇ daꞈ ve le. Maˇ kaꞈ luˇ chi awˬ มันสำปะหลัง le, suhˆ meunˍ a k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o suh peuˬ laˇ ve ceˇ le, teˇ pawˆ te a ve a cehˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ a oˬ ceˇ, teˇ pawˆ awˬ suhˉ g'a k'awꞈ te ve ceˇ le. Mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ hk'a shuˍ maˇ k'ai le, teˇ kaꞈ laˬ teˇ kaꞈ maˇ laˬ le, chi hk'e hpehꞈ ve law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui te caˇ muiˬ caˇ ve kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ teˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'a nyi ve yoˬ. Hk'e k'o, cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ le, chi teˇ hkui nyi ma taˇ luˬ heꞈ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn k'o mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ tuˬ ve awˬ yanˇ chi awˬ chi teˇ ha pa maˇ heˆ heꞈ ceˇ. Hk'e k'o, suhˉ awˬ suhˍ ha pa te leh k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ pawˍ tawˆ la-oˬ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ สติ taˍ leh faꞈ mehˍ le. Ngaˬ hui mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ สติ te le. Ngaˬ hui leh awˬ mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ geh jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, kaˇ teˇ hpaˍ neˇ hui พวงมาลัย g'awˇ ve kaꞈ เสียทรง k'oˆ ve naˉ le, oˇ hk'e te laˇ ve law k'o, brake laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ taˇ naˆ ceˇ hk'a jehˇ taˇ naˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ chaw chiˇ ehˍ k'ai laˇ k'o, brake g'awˇ lawˇ g'aˇ hteꞈ zuhˆ naˆ ve k'oˆ ma. Hk'e te leh teˇ hpaˍ law k'o le, chiˇ ehˍ k'ai laˇ ve htaꞈ pa taw, brake yuˬ a te ve chaw oˇ le g'aˇ hteꞈ g'aꞈ geh tuˬ ve คันเร่ง k'awꞈ naˆ keu ve kaꞈ cawˬ puiˉ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo สติ g'a cawˬ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh ngaˬ hui mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ le kaˇ g'aꞈ geh jaˇ le awˬ kaˇ le yuˬ daꞈ maˇ g'a chi hk'e te laˇ k'o le, teˇ pawˆ teˇ brake le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ taˇ zuhˆ naˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le teˇ hkui naˆ a teˇ hkui hpehˇ a hk'e te piˇ a ceˇ le, teˇ hkui teˇ hkui le brake naˉ le, oˇ hk'e te piˇ a ceˇ. Oˇ hk'e k'o ngaˬ hui kaˇ maˇ hpfuhˆ baˬ e ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ kaˇ g'aꞈ geh jaˇ le awˬ le, kaˇ hpfuhˆ baˬ e ngaw ngaw oˇ hk'e k'ai laˇ k'o, brake g'aˇ hteꞈ yuˬ piˇ a k'o, teˇ pawˆ teˇ kaˇ hpfuhˆ baˬ heꞈ la ve ceˇ le. K'ai pun mvuhˇ hpiˇ awˬ mawˬ taˆ e heꞈ la ve ceˇ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ le le สติ hk'a dehꞈ cawˬ piˇ mehˍ. Lehˬ le a yiˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ lehˬ le hk'e taw taw maˇ g'aꞈ geh cawˇ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn peu teˇ taw le mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ.